Salut tout le monde, c'est Adam, j'espère que vous allez bien. J'espère faire une nouvelle vidéo sur Brawl Stars. Donc, on va faire le pack opening, comme bien sûr. Ok. Et il y a le prix Star légendaire. Ok. Mythique. Après, on va le faire sur l'autre compte. Ok, de la merde. La technique des crêtes de bois. Mais je sais pas combien j'en ai ouvert. Allez, s'il vous plaît. Épique. Je crois que c'était le dernier, ouais. Hein? Ah! Cold Breaker. Ok. C'est bien. Bien de la merde. Je l'ai déjà en plus, Cold Breaker. Sur l'autre compte, je l'ai déjà. Heureusement. Bon, on va aller faire le pack opening de l'autre. Alors. En fait, je vais la faire en vidéo. Ok. Je vais récupérer une part. Le premier, j'ai eu un mythique direct. Bon. Mais j'ai rien. Moi aussi, j'ai trop de brûle. C'est quoi? Si on a trop de chance, c'est bon, la chance part. Mais j'aimerais bien avoir Kenji, vous savez. Ou Draco. Ou Léon. Je sais pas. Hein? Ah, c'est le signe de Clint. Oh! Let's go! Let's go! C'est bien. Mais j'aimerais bien avoir du gemme. Ok, un cadeau en plus. Et de la merde. Je le savais. Bon, ce sera la fin de cette vidéo. Pardon.